Με χειριστήρια στο χέρι γυρνάμε, στα ψηφιακά παιδεία όλοι πολεμάμε. Η ομάδα μας δυνατή στον κόσμο λέμε. XboxHellas πάντα το πάμε. Από την Κρήτη μέχρι και τον Εύρο, στα games όλοι πρώτοι από την αρχή. Όπου κι αν πάμε όλοι μας ξέρουν. XboxHellas όλη η γη το μαθαίνει. Γεια σου, XboxHellas φωνάζω δυνατά. Είσαι ο δικός μας κόσμος, να το ξέρεις καλά. Καλά, μέσα στο παιχνίδι είμαστε μια καρδιά. XboxHellas, είσαι η δικιά μας χαρά. Το controller φωτίζει σαν αρχαίο μυστικό. Οι μικροί και οι μεγάλοι παίζουν εδώ. Ελληνικό πνεύμα ζωντανεύει ξανά στην οθόνη τους. Αντιπάλους τους μικρά λάτες Spartans, παρέα όλοι μαζί. Οι gamers μας δυνατοί για τη θάση. Με πάθος και ψυχή παίζουνε παντού. XboxHellas στον κόσμο δεν έχει αλλού. Γεια σου, XboxHellas φωνάζω δυνατά. Είσαι ο δικός μας κόσμος, να το ξέρεις καλά. Καλά, μέσα στο παιχνίδι είμαστε μια καρδιά. XboxHellas, είσαι η δικιά μας χαρά. Φωνάζω δυνατά, είσαι ο δικός μας κόσμος, να το ξέρεις καλά. Μέσα στο παιχνίδι είμαστε μια καρδιά. XboxHellas, η δική το μαθαίνει. Γεια σου, XboxHellas, φωνάζω δυνατά. Είσαι ο δικός μας κόσμος, να το ξέρεις καλά. Μέσα στο παιχνίδι είμαστε μια καρδιά. XboxHellas, είσαι η δικιά μας χαρά. Καλησπέρα Σπάρτανας, καλησπέρα Μαρίνς, καλησπέρα σε όλη την παρέα. Βράδυ Πέμπτης, 23 Ιανουαρίου του 2025. Όλη η παρέα εδώ μαζί σας. Αρχίσουμε από το Πέτρο, το Μπιτέντο. Καλησπέρα Πετράκο από το πέραμα με τα παπάκια εκεί πέρα. Έτσι, τα παρταβάκια είναι έτοιμα παιδιά, πάμε, καλησπέρα σε όλη την ομάδα. Λοιπόν, πάμε βόρεια, Καβάλα. Γιώργος Σαμαρτζής, Σαμσέριν. Δεν είπα πάνω στον ουρανό ρε, βόρεια είπα. Βόρεια είναι πιο πάνω ρε φίλε πάντα. Καλησπέρα σε όλους παιδιά. Helicopter! Και όποιος κατάλαβε. Ιορδάνη Σταυλάς, κυρίες και κύριοι από Ρόδο. Καλησπέρα Ιορδάνη μου. Μαλάκα, μου βάλεις τώρα αυτή τη φωτογραφία του Πιντέντο. Είναι δυνατόν να μην είμαι ελικόπτερ? Ναι. Και δεν έχω βάλει και 18 πλάσο και τίποτα άλλο. Είναι απόκτημα. Ωραίο, πολύ ωραίο. Minecraft. Πολύ ωραίο. Diamond είναι. Ναι. Εν τω μεταξύ είχε ρε φίλε, βρήκα κράνος Lego και χέρια Lego. Αλλά επειδή ξέρετε ότι δεν μου αρέσουν καθόλου τα Lego. Αλλά ρε μαλάκα πολύ ακριβά ρε πούστη. Να τσαβάλω 18 πλάσ, να είμαστε σίγουροι. Πάρα πολύ ακριβά. Σου έχω μία έκπληξη, έχω ετοιμάσει για ποστεράκια κάτι ωραίο. Θα σ' αρέσει. Ποιος? Για σένα. Αν θα κάνεις stream Lego. Όταν συνήθως μου το λες αυτό, αρχίζει το φιλοκάρδι μου. Όχι, είναι... το βρήκα ένα ωραίο, να σου κάνω ωραία ποστεράκια για Lego. Α, για Lego. Ναι. Καλό ακούγεται. Καλό. Και ό,τι θες σε Lego στυλ να σου φτιάξω. Ό,τι θέλω.
Σε φωτογραφία εννοώ. Όχι, μη δίνεις ιδέες. Ναι. Θα το ήθελα σε Lego στυλ να το μεγαλώνω μικρενός, το θέλω, το εγωισμό. Α, να βάζεις επιπρόσθετα. Ναι. Στο σπαθάκι εκεί πέρα που έχεις του Minecraft εννοώ. Κάτι λείπει από τη φωτογραφία του Πιτέντο. Τι λείπει καλέ. Τι λείπει. Δεν λείπει κάτι. Ο Πιτέντο λέει. Του λείπει. Το μαλλί. Όχι, του πέσε τώρα. Κοπέλο ρε. Από τη φωτογραφία λείπει η φιλενάδα μας από πίσω από τον Πιτέντο. Που ήταν πλάτη-πλάτη. Καλά, ακόμα εκεί είστε. Τώρα και εσύ τώρα. Λοιπόν, καλησπέρα στο Πανιστήρι και είμαστε τα πιο όμορφα παιδιά του Twitch, εννοείται. Καλησπέρα στο... Αν εσύ είσαι άσχημος, τι φταίμε εμείς οι υπόλοιποι, ρε μαλάκα. Ναι, τώρα έχει ένα δίκιο το παιδί. Ναι, καλησπέρα στον Γιάνναρο, τη δεσποινά μας. Καλησπέρα, το Θωμά. Γιάννα ρε, άμα ήξερες από Κολομβία, δεν θα ψώνιζες Ινδία. Έτσι, να τα λέμε κι αυτά. Αλλά αυτό είναι κάτι που θα το πούμε, πώς το λένε, φάτσα με φάτσα. Δεν λέγονται online αυτά γιατί μένουνε. Καλησπέρα στο Γιώκη, καλησπέρα στον Δημήτρη, καλησπέρα στον Αποστόλη. Συντονιζόμαστε σλιόλι, παρά 10, 8 η ώρα ξεκινάει το event. Και έχουμε, πώς το λένε, έχουμε σίγουρα το Doom. Λέει ZQXX, ευχαριστούμε για την εγγραφή. Για μην έχετε τόσα δύσκολα nickname, θα πάθει τίποτα. Πάθετε απλά γράμματα. Με την πρώτη το διάβασα, σε παρακαλώ. Μαλάκα, την άλλη έκανε στο live προχθές το τέτοιο, προχθές το Spider-Man. Μαλάκα, τον πάνω τον είπες Πέτρο. Τον άλλον μαλάκα του άλλαξε στο gamer tag, το κάνες που γαμώ το σπίτι μου. Μαλάκα. Το πήρα χαμπάρι μετά ότι τον είπα πάνω τον Πέτρο. Έλα μωρέ τώρα λεπτομέρειες. Πέτρο τον πάνω. Ναι. Ακόμα και τώρα υπάρχει σύγχυση. Κάποιος θα διερευνήσει, παιδιά. Έχουμε λοιπόν να δούμε Doom, σίγουρα. Έχουμε να δούμε το South of Midnight, σίγουρα. Έχουμε να δούμε το Expedition 33, σίγουρα. Και μας μένει τα ερωτηματικά. Το remake του Oblivion. Εγώ είπα την Τετάρτη που μας πέρασε ότι κάτι θα παίξει σε κονσόλα. Κονσόλα εννοώ Nintendo ή Sega. Αυτό είπα εγώ. Θα δούμε τώρα. Εσύ Πέτρο τι λες. Ανακοίνωσε ότι θα πάει... Τότε γιατί να το κάνουμε ερωτηματικό όμως ρε παιδιά, άμα είναι στο έτσι. Ναι, εγώ πιστεύω ότι software θα είναι, τίτλος θα είναι. Καινούργιο παιχνίδι. Ναι, παιχνίδι από κονσόλα, αυτό εννοούσα εγώ. Οκ. Ναι. Τι θέλω να πούνε μισό. Δημήτρη, λες ότι θα έρθει κάποιος τίτλος από Sega ή Nintendo. Ναι. Στο Xbox. Ναι. Οκ. Αυτό εννοούσα. Ναι, τη Sega είναι multiplatform. Έρχονται και λέω μπαίνουν. Ναι. Nintendo θα είναι πολύ τραβηγμένο. Δηλαδή θα είναι στο πραγματικό. Για πες Πέτρο, τι έλεγες εσύ. Πιστεύω, θέλω Final Fantasy, αλλά πιστεύω μάλλον σε λίγο πιο διαφορετική φύση. Μάλλον θα πάμε για το Oblivion το Remaster. Αυτό ακούγεται πάρα πολύ. Φωνάζει πάρα πολύ το Oblivion πάντως στο χώρο. Το είχαμε δει, και το είχαμε δει νομίζω και στο δικαστήριο στα έγγραφα το συγκεκριμένο, που λέγανε ότι το είχαν στο roadmap. Οπότε ίσως να είναι μια καλή ευκαιρία να το πούνε. Αυτά λοιπόν, πιστεύω. Εγώ επειδή έχει πολλά ερωτηματικά η φωτογραφία και όχι ένα, η μία μου άποψη είναι η βιβλιοθήκη της Activision. Ότι έχει και πολλά ερωτηματικά και καλά ρε παιδί μου, ότι είναι πολλά μαζί. Πολλοί τίτλοι μαζί, Ναι. Αυτό που θα ήθελα είναι ένα Marcus Phoenix. Εντάξει, αυτό έτσι κι αλλιώς εσύ κοπανιέσαι γι' αυτό. Ναι, γεια σου Τσαγκάρη. Λοιπόν, Δημήτρη, πέτα την οθόνη, είναι και 54. Πέτα την να την έχουμε live. Γιατί τώρα δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να πεταχτεί ρε παιδιά, από το οποίο να είναι... Έξω λίγο εδώ το chat γιατί για κάποιο λόγο κουνήθηκε.
Λοιπόν, καλησπέρα για να βοηθήσω λίγο με το gamertag. Διαβάζετε X-Slay. Διαβάζετε σαν Slay. Slay Zox. Το Q Ναι, τα πιάνεται X σαν δεν O. διαβάζονται, είναι και καλά σαν εισαγωγικά, ρε παιδιά. Ναι, ρε. Βρε, εγώ μαζί σου για τον παππού εδώ να το ξέρω. Ναι, το Slay πάντως το είπα σωστά. Τα υπόλοιπα, εντάξει. Να μείνω στα νύχια μου. Οπότε, Slay Zox είναι το παλικάρι. Ωραία, Ναι. Slay Το Zox. Phoenix με γυναίκα πρωταγωνίστρια. Χέστηκα, ας βάλουνε και το σκύλο του Μάρκους πρωταγωνιστή. Λοιπόν, για πείτε μου λιγάκι να ανεβάσω λίγο τον ήχο από το βίντεο. Πείτε μου πού θέλετε να το σταματήσω. Κάτσε να ακούσω λίγο. Καινούριο Banjo Kazooie σε Xbox PC Switch 2. Δυνατός ο Αποστόλης. Ωραίος. Καλά είναι, Δημήτρη, μια χαρά είναι. Καλά είναι. Ωραία. Καινούριο Banjo Kazooie, Αυτό νομίζω και κάπου είχε διαρρεύσει κάποια στιγμή. Για Δεν το ξέρω Banjo. αν ήταν για το τίτλο, δεν θυμάμαι βασικά αν ήταν για το παιχνίδι, για καινούριο παιχνίδι ή για ανανέωση των δικαιωμάτων. Αυτό δεν θυμάμαι. Παιδιά, στον Γιώργο, χρόνο. Συγγνώμη. Ο Oblivion εσύ. είπε. Oblivion. Remake. Θέλω και πιστεύω. Να πω λίγο δύο πραγματάκια έτσι που έχουμε λίγο αυτά τα 3-4 λεπτά, γιατί μερικές φορές νιώθω ότι είμαι ηλίθιος ή ότι με θεωρούν ηλίθιο μερικοί άνθρωποι. Τι έγινε πάλι. Παιδιά, είμαστε ένα κανάλι που ασχολούμαστε με το Xbox. Ωραία. Έχουμε ποστάρει από την αρχή της εβδομάδας ότι θα κάνουμε το direct και όλα αυτά. Δεν με νοιάζει ποιος άλλος θα ανοίξει το direct. Χέστηκα στα παπάρια μου. Ας ανοίξουν και όλοι. Δεν με ενδιαφέρει και καλά θα κάνουν γιατί βοηθάει το Xbox. Αλλά ρε μαλάκες, δεν γίνεται να σας εγκρίνω δημοσίευση στο δικό μου community ότι θα κάνει την ίδια ώρα με μένα εκπομπή. Δυνατό. Ας Μαλάκα, πούμε, σοβαρεύτε. και εμείς που κάναμε τώρα την ανακοίνωση ότι θα κάνουμε live, δεν την έκανα κοινοποίηση την ανακοίνωση σε ομάδες οι οποίες ήξερα ότι θα κάνουν και αυτοί live. Μαλάκα, δεν είναι δυνατόν να πας να ποστάρεις και να θεωρείς ότι θα σου εγκρίνω και να μου ζητάς το λόγο γιατί δεν συνενέκρινα. Δυνατός. Ενώ σου έχω ξαναπεί ήδη μια φορά ότι πρόσεχε γιατί ποστάρεις πάνω στους GGPT, κάνεις τα ίδια πράγματα που κάνουν και αυτοί, χαλάρωσε λίγο, βλέπε λίγο, ναι να βοηθήσουμε, αλλά όχι να καταστρέψουμε τη δικιά μας δουλειά για να βοηθήσουμε σένα. Εντάξει, Καλησπέρα πάνω, καλησπέρα. αυτό. Γεια σου ρε Πανού. Μερικοί είναι και τέτοιο, καναλάρχες. Καναλάρχες. Ναι, είναι καινούριο αυτό, καναλάρχες. Λοιπόν, Μαλάκα, όποιος γυρίσει και με πει ποτέ καναλάρχη, του έχω κόψει και την καλημέρα, έτσι. Τώρα σου πω τέτοιο. Κόψει, ναι. Θα εννοεί το κανάλι, ξέρεις, τη διόρυγα. Α, το Σουέζ. Ναι. Έτσι λένε όταν βλέπουν τον κόλο μου από πίσω. Άχι ρε μαλάκα, δεν μπορώ ρε φίλε, δεν μπορώ. Γεια σου Γιώργη, γεια σου ρε Γιάννα ρε. Λοιπόν, 2 λεπτά. γεια σου Γιώκα ρε, γεια. Τι άλλο, δεν είχαμε και κανένα νέο συνταρακτικό. Όχι, όχι. Είχαμε μεγαλό Όχι. καναλάρχης. Γεια σου Κυριάκο. Καναλάρχης, φίλε τώρα το είδα. Εντάξει μαλάκα, δεν μπορώ. Νομίζω πρέπει να παίζει σε κάθε εκπομπή. Στάνταράκι. Δεν γίνεται. Είμαι ο Sleepy Mule και είμαι καναλάρχης. Λοιπόν, έλα τώρα, με έχει πιάσει η αγωνία πάλι. Τι δείχνει Ναι, τώρα ρε. από πίσω? Δείχνει South of Midnight, αυτός είναι με την κιθάρα. Αυτή η κατσαρίδα ναι. από το ίδιο είναι. Πας και έχει κάνα easter egg. Τζο, κάτι το οποίο είδα που ίσως να είναι legit στα Ναι. υποτιθέμενα leaks που έχουν βγει, το προλαβαίνω στο ένα λεπτό, είναι ότι φημολογείται ότι το Doom πάει για Μάιο. Οκ. Για Μάιο δεν ξέρω, αλλά για φέτος είναι σχεδόν... Ναι, σίγουρα. Γεια σου Μάνο. Λοιπόν, ακούστε να δείτε. έκανα αρχίδια καναλάρχες, ναι, αυτό ακριβώς.
έκανα ένα post στο community ότι έστειλε κάτι η Microsoft confidential. Α, ναι. Ωραία. Με κόκκινα γράμματα. Ναι. Θα σας πω ότι αφορά το avowed. Yeah. Μόνο αυτό. Να ξέρετε Έτσι. ότι... Για να δεν μην είναι είμαστε εκτός θέματος. Γιατί ο Ιορδάνης λέει μαλάκες. Γιατί να χάρε φωτάκι, τι να σου πω και φωτάκο και σένα. Γεια σου ρε Τέσσερα. Λοιπόν, Αφορά το Avowed, το οποίο σίγουρα δεν θα δείξει σήμερα τίποτα, έτσι. Ninja Gaiden, μαλάκα, δεν με χαλάει. Ninja Gaiden. Ούτε εμένα, αλλά. Το χάπι σου. Δημήτρη, με αυτό δεν κύβναγα ποτέ, να ξέρεις. λοιπόν, παιδάκια, εγώ σας αφήνω. Θα τα πούμε μετά. Ναι. Έλα, Οκ. ξεκινάει, πάμε. Έλα, πάμε, δώσε πόνο. Για να δούμε τι θα δούμε. Όλα τα παιχνίδια Day One στο Gamepass. Οπότε Όλα και το Play τέταρτο. Anywhere, Xbox Cloud. Οκ. Cross save και cross progression. Οκ. Πηγαίναγε 18. Όλα κομπλέ, Δημήτρη. Λογικά είναι το Doom. Όπα, το είδες. Δεν έλεγε 4 games, έλεγε 4-6 aims. 6 έμοιαζε, ναι. Ναι, 6 έλεγε, ναι. Όρς το Dios. Και όλα τα G είναι σαν 6. Εντάξει, πόσο ιστορικό franchise είναι. Για τον Doom. Ναι ρε φίλε, εντάξει, πόσο Ρε ιστορικό. φίλε. Πάμε ρε Xboxάρα, πάμε ρε Xboxάρα. Πάμε ρε. Δεν έχω και τη Molotov μαζί μου τώρα. Αυτό θα ξεκινήσει. Ω, Τι ήταν η εισαγωγή από Ninja Gaiden. λες. Ω, φίλε! Όπα. こんにちは、超えてくもゲームスチーム忍者の安田文彦です。今日は皆様にチーム忍者が長く大切にしてきたアクションシリーズの新情報を発表できる機会をいただけてとても嬉しく思います。早速ですが、こちらをご覧ください。 Flagship Action Series. Εντάξει. Μαλάκα, ανατρίχιασα, μαλάκες, ανατρίχιασα. Δώσε. Wreaked havoc across the world. Δείξ' το The Ράιου plot was τώρα. ultimately thwarted through the efforts of a soul ninja. However, the Dark Dragon's husk remained, and from this husk fell an endless downpour of cursed rain. The abandoned Tokyo continues its struggle against chaos to this day. Infiltrated the facility. Commencing mission. How you do? Ωρε, φίλε. Ωρε, φίλε. Ω. Έτσι εντυπωσιακότατο.
Hayabusa. Whatever your clan is plotting, it ends here. Izuna, bro, baby! Το πρώτο show του θα παίξω. Ωρε φίλε. Fuck off, Hayabusa. I will. Παιδιά, είμαστε 18 πλά. Ναι. Έχει σηκωθεί το πουλί μου, ρε φίλε. 世界中の町人の皆さん、10年以上大変お待たせしました。最強の忍者となり、容赦なく襲い来る敵に挑むハイスピードアクション、忍者ガイデンのナンバリング最新作として、忍者ガイデン4を発表させていただきました。本作はプラチナゲームズさんとの協業で開発を進めています。プラチナゲームズさんのアクションゲームというジャンルにおける実績は言うまでもなく、ガンネッタやニアオートマタなど素晴らしいアクションタイトルを生み出してこられました。忍者ガイデン4というタイトルを10年以上の時を超えて新たに皆様にお届けするにあたり、より多くの方に新鮮な気持ちでプレイしていただけるよう、新たな世界を新主人公であるもう一人の町人ヤクモで冒険するという形で制作することにしました。先ほどご覧いただいた映像の中でリュウハヤブサも登場していましたが、彼は今回も物語に密接に関わってきます。なぜヤクモと戦うことになったのか、リュウハヤブサが戦う目的は何なのか、本作の物語の中で展開していきます。任務は必ず成し遂げる。邪魔をするな。物語は黒龍がもたらした正気の雨によって荒廃した首都東京が舞台となっています。この雨は黒龍がまだ生きている証であり、雨が止まない限り東京に安寧は訪れません。Αυτό είναι κάνε ένα τσιγάρο πριν και ένα τσιγάρο μετά, είναι το event. 今作の新主人公であり、ハヤブサとツイヨのカラス一門に所属するヤクモが首都東京で黒龍を倒し、この世界を晴らすため戦いに身を投じます。これまで忍者ガイデンシリーズの中に見たダークでハードな世界観は継承し、そこにさらに危機を感じさせる要素として呪いやより混沌とした景観のデザインを取り入れています。ステージプレイ中に街が呪いの影響を受け、ビルは崩れ、道は歪み、ヤクモをピンチに陥れることでしょう。舞台となる東京はとある出来事によって街全体が崩壊し、マグペやヤクモと敵対する勢力がひしめき合う状態になっており、環境全体がプレイヤーに牙を向くように感じられるはずです。前作より立体的に自由度の増した危険に満ちたステージを、リングやシリーズおなじみの体術など忍者アクションを駆使して乗り越えていくことになります。レールアクション、スイングアクションなどのダイナミックで爽快なシチュエーションを多く追加しました。これら以外にもさまざまなシチュエーションやチャレンジ、隠されたアイテムなどを用意しており、ステージが進むごとに上がっていくテンションにも驚いていただけると思います。Ας πούνε κάτι τέτοιο Λευτέρη, κάψαμε φλάντες, να ξέρεις. Όχι, παιδιά, έχω πάρει... Έπεσε το ίντερνετ. リュウハヤブサに次ぐ新たな町人です。彼にはまだ若さも残っていますが、カラス一門を背負う天才忍者でもあり、忍者ガイデンシリーズにおける忍者の頂点、竜と肩を並べる世代の超人たり得る人物としてデザインしています。そんなヤクモの前に立ちふさがるのは、荒れ果てた東京の治安維持組織であり、黒龍の封印を守る竜神島や現世に蔓延する人ならざるものローマ、そしてもちろんシリーズおなじみの魔人も登場します。また現時点では公開していませんが、新たなキャラクターやシリーズファンの方に喜んでいただける人物も登場しますので、続報にご期待ください。従来のシリーズからバトルスピードをさらに加速させ、目にも止まらぬスピードで敵との攻防を繰り広げることができます。さらにヤクモが使える新要素、結節忍術、ヌエの型を駆使したダイナミックな攻撃によって、これまでから大きく進化した1対他の戦闘を可能にしました。ヌエの型ではこれまでの忍者ガイデンにはない
広範囲かつ一撃必殺の攻撃となっており、多勢に無勢の状態が長く続く戦況を一気に覆すことができます。もちろん1対1の戦闘における比率も健在です。プレイヤー同様、敵もガードや回避をしてくるため、緊張感のあるフェアな戦闘を味わうことができます。Πάντως θα συμφωνήσω με τον Τζο, φαίνεται σε πολύ προχωρημένο στάδιο, παιδιά. Δεν είναι τώρα early τέτοιο. Όχι, δεν είναι καμιά αλφα πέτα. 忍者ガイデンのアクションの味わいにさらなる進化を感じられるかと思います。特にアクションに関しては手触り、バランス調整など細部にわたり日々議論させていただき、会社の垣根を越えた密なやり取りをさせていただいています。今作の主人公であるヤクモは竜とは一味違うアクションを有していますが、その中でもしっかりと忍者ガイデンらしさを感じていただけると思います。例えばカラス、ヌエ、2つの型があるという点がヤクモの大きな特徴ですが、それらが持つ多彩な性能のアクションを用いて敵や状況ごとに使い分ける攻略の深みや、滅却、絶技などを絡めた抑揚あるスピーディーな攻防などはもちろんヤクモでも健在です。ヤクモと竜ハヤブサはそれぞれがかなり個性的な遊び心地になっていますので、さまざまな戦闘バリエーションを楽しむことができるようになっています。Αυτό που λέει ο Γιώργος Gaming, επενδύσεις Ασία. Και όμως, bro, ヤクモ、そして竜ハヤブサの双方で飛燕、伊豆直俊などシリーズおなじみのアクションも駆使しつつ、新アクションを織り交ぜた新しい忍者ガイデンにご期待ください。忍者ガイデンシリーズに色濃く残っている歯ごたえやグレードの高いアクション体験の継承、さらに我々プラチナゲームズの特徴であるスピーディーなアクションやダイナミックな演出も取り入れ、進化した正当続編を作り上げるべく総力を挙げて開発を進めております。容赦ない敵とのいかなる攻防にもフェアに戦える手触りをヤクモでも目指しています。皆様に進化した忍者ガイデンを触っていただける日を楽しみにしています。シリーズファンはもちろんのこと、忍者ガイデンを初めてプレイする方でも存分に楽しめる作品になっておりますので、ぜひ発売をお待ちください。長年にわたってプラチナゲームズさんと共にまさに忍者のように潜んで忍者ガイデン4の開発を進めてきましたが、ついに発表することができて非常に嬉しく思います。2025年秋に本作を皆様にお届けできるのを楽しみにしています。続報にもぜひご期待ください。Φθινόπωρο του 25. Άντε, γεια. Εντάξει. Παιδιά, άσπρη η οθόνη. さて、本日お伝えしたい発表はそれだけではありません。こちらをご覧ください。Όπα. Όπα, κάτι ακόμα λέει. Πες μου ότι είναι τανείο, πες μου ότι είναι τανείο μόνο. Τούτο. Πες μου ότι είναι τανείο, δεν θέλω τίποτα άλλο. Όχι, remake του 2. Είναι το 2. Ναι. Unreal Engine 5 έγινε στην αρχή ή κάνουν λάθος? Ναι. Το 2 είναι. Ευχαριστώ Δημήτρη για το... Έχω χάσει τα κεφαλικά, κοίτα. Κοίτα εδώ. Η όλη τριλογία. Όλη τριλογία remake. Σήμερα στο Gamepass. Έλα, βγάλ' το σπαθί σου τώρα. Ω, μαλάκα, πόσο γαμάτο φαίνεται με Unreal. Όχι, αλλού, τέτοια αλλού. Πω, τι ξύλο είχα φάει εδώ, ρε μαλάκα. Ναι. Πόσο ξύλο είχα φάει εδώ. Το 2 είναι. Το 2 είναι. 忍者ガイデン2のオリジナル版は2008年に XboxHellas で発売し、バイオレンスな表現とハイスピードなバトルを皆様にお楽しみいただいた作品です。今作忍者ガイデン2ブラックではオリジナル版の表現に立ち戻り、アンリアルエンジン5を用いてグラフィックを大幅に刷新、忍者ガイデン2の完全版として開発いたしました。綺麗なグラフィックでお楽しみいただけるのはもちろん、竜ハヤブサに加え、あやね、もみじ、レイチェルもプレイブルキャラクターとして登場します。
そして本作は本日コンソール PC そ Εντάξει, して την Xbox Ninja. Gamepass でこの後すΜαぐήρθε, に μας 発 τα 売と πήρε. なります。 Today! 忍者ガイデンシリーズを長年応援いただいている皆様はもちろんのこと本日忍者ガイデンを知っていただいた皆様も忍者ガイデン4の発売までぜひ本作をお楽しみください。 Ninja Gaiden. 今年はチーム忍者創立30周年 Αντρέα, の節目であり κανόνισε 本 γιατί 日 έχω 発 όρεξη 表 σήμερα να させてい ακούς ただい κανένα た κάτι 忍者 like ガイデン έτσι. 4を含め Στη βούρτσα με τη 2025 σούστα. 年は忍者の年 Άντε ρε μαλάκα, エアオブザ忍者となりま τρολάρι ρε す。ぜ μαλάκα, ひ γάμισε 忍者 το. ガイデンシリーズの展開にご注目ください。本日はありがとうございました。 Παιδιά που είναι, το ψάχνω σε τώρα. Κάτσε ρε μαλάκα. Κάτσε, τώρα το ανακοινώσανε ρε. Συνήθως θα βάζουμε και επιτόπου. Release day Fall 25 λέει. Ninja Gaiden 4. Α, αυτό ήταν το ερωτηματικό τελικά. Αυτό ήταν το ερωτηματικό. Το ένα ερωτηματικό. Πολύ Να ωραία. γράψω δεν μπορώ τώρα. Hi, and welcome to Compulsion Games here in Montreal, Canada. At our studio, we care about world building, and we treat the setting almost like a character of its own. From the magical noir of contrast to the alternate history of We Happy Few, we draw inspiration from the landscape to shape mood, drama, and intrigue. For South of Midnight, our third-person action-adventure game, the story and characters bring a folkloric Deep South to life. This gave us a chance to explore Southern Gothic themes with a dark fantasy twist. So while our protagonist Hazel is at the forefront of our story, it's the macabre elements and larger-than-life creatures that will leave a mark on her journey and growth. Ακόμα δεν το έχει εμφανίσει. Όχι, όχι, εγώ Γιώργη το ψάχνω. Παιδιά, μετά το event θα εμφανίσει πάντα. Μετά το event. Μην ψάχνετε άδικα. Oh, shoot, we got 5 minutes. Let's go. Won't be rushed if you didn't. Don't mumble. Speak on it. I said we wouldn't be rushed if you didn't waste all that time at the shelter. Now, Μου θυμίζει οικογενειακές ιστορίες αυτό. I'm just saying. Hazel, please. We might need some help. I might need some help. While you're out helping everybody else. Hazel! Αλλά ποιος ονομάζει Φουντούκι το παιδί του ρε παιδιά? Hazel may start her journey as a typical 19-year-old. Καλά, εδώ τα ονομάζανε Daenerys από disastrous το events Game will of Thrones. push her into a darkly magical world where she'll learn who she really is and how to tap into weaving, an ancient magical power that redefines her trajectory in life. The land itself chooses Hazel as a weaver. Someone who can see beyond the surface and tap into a deeper reality, the grand tapestry. Weavers can see the fabric binding our worlds, connecting people, nature, and echoes of the past. Keep those hands to yourself. Hazel can perceive both the mystical strands and stigmas in the world. Through her newfound power, she reweaves these stigmas and mends the afflicted creatures she encounters. As Hazel discovers her power, the world gradually shifts into the surreal, revealing that creatures from the old folktales actually exist. Και αυτό, παιδιά, φαίνεται σε πολύ προχωρημένο στάδιο, My salvation. Among them is good old Catfish, the storyteller who becomes both the guide and companion to Hazel across the game. It ain't every day I hear about a new weaver such as yourself. Would you kindly do your weaver thing and help me down? Meeting Catfish marks the true beginning of Hazel's journey. All of Hazel's arsenal and powers are designed around textile crafting and traditional spinning wheels. Her weapons include a spindle, 2 weaving hooks, and a distaff. Her magic abilities manifest with supernatural lace-like patterns, blending the traditional craft with mystical elements. Hazel engages with the world through a variety of movement abilities. Those abilities also help Hazel progress on a journey. As her journey unfolds, Hazel will master new weaving abilities, using them to traverse the world, conjure objects, and confront adversaries. Combat is about understanding and adapting to different enemy archetypes known as ain'ts, the manifestations of corruption Hazel encounters.
These haints trap Hazel in combat until she unravels them, destroying them in the process. Each haint has its own unique moveset, strengths, and weaknesses that you'll need to learn and adapt to. For example, the slug burrows on the ground and unleashes devastating strikes from afar, while the Ravager closes the distance with chilling speed. Hazel can counter these threats with agile melee abilities to execute powerful combos, jump attacks, and charge attacks. But close combat is risky and can backfire because haints have powerful defensive abilities. Mastering your magical skills becomes the key to gaining the upper hand in combat. Push, pull, and weave are some of the spells at your disposal that give you a tactical advantage during. Timing is everything. Pull distant enemies close to start melee combos, pull them back to interrupt and stun their attack. Then press the advantage with follow-up strikes. Spells interact uniquely with each enemy type, creating dynamic combat scenarios, especially when facing multiple types of opponents at the same time. Once in a day, enemies can be unraveled, breaking their core and setting them free of their clutch, which has the added benefit of providing elbows and reducing ability cooldowns. If you play your combos right, you can enhance Hazel's combat readiness and keep on chaining her abilities. As Hazel progresses in the game, she unlocks new moves and improved abilities, and you'll have to decide which areas to prioritize. The upgrades will change how you approach combat, like enhancing area of effect attacks, refining push and pull skills to improve precision and make them feel more rewarding. The combat system is fast and responsive, built around chaining attacks, landing precise strikes and unraveling enemies. You mind if I take a look around? You can see every place old Molly terrorized and more. Now for the low price of $1. In Hazel's search for her mother, you'll explore multiple regions, each ruled by a mythical creature with their own Southern Gothic history. You'll gradually uncover the backstories of these beings, once human or animal, or transformed by tragedy, their secrets waiting to be discovered. As a weaver, Hazel heals these creatures by collecting fragments of haunted memories. We call these echoes, which reveal each creature's past. Ποιος είχε κάνει από εμάς Ninja Gaiden τώρα πρόσφατα, ο Πετρός? Όχι, εγώ όχι σίγουρα. Εγώ είχα κάνει Ninja Gaiden και ο Σάμ είχε κάνει Ninja Gaiden. Εγώ είχα προσπαθήσει να κάνω το ένα που δεν έπαιζε, δεν θυμάσαι? Ναι, που δεν το μπορούσες να το παίξεις στο stream. While not all encounters lead to direct combat, Hazel will need to face mythical creatures in epic confrontation before she can heal. Our boss encounters and gameplay sequences also reflects the uniqueness of each creature, with distinct mechanics that center around a specific thematic. These encounters feature multiple phases that ramp up in complexity. As the encounters progress, the musical theme builds up, cranking the tension. Το δύο στο Master Ninja όταν ξεκινούσες, η πρώτη αντίπαλη που σου βγάζε ήταν η Ninja με τα εκπληκτικά τεράκια. Όχι Γιώργο, αυτό είναι σίγουρο ότι δεν είναι εδώ πέρα να ανακοινωθεί. South of Midnight unfolds as a hero's journey, and as Hazel, you'll travel through a tapestry of Saturn-inspired landscapes. From abysmal swamps to flooded farmlands to the Appalachian peaks. In our magical south, decaying buildings reclaimed by nature stand moments away from a hungry Rugo. And as Hazel delves deeper, reality bends ever more toward the fantastical. The history, landscape, and folklore of the American Deep South fill our world, and our team has infused the game with thoughtful details and environmental storytelling, like our bottle trees and haint blue porches, which are said to ward off evil spirits. The weight of the past emerges as central themes, which you can see through old abandoned buildings and businesses struggling to survive. As you explore, you'll meet locals who stayed behind even in the face of a hurricane. So I'm the last person left here. All those damn haints. This part of the river's filthy with them. Artistically, we're staying true to our moody compulsion signature style. But this time, we're using a handcrafted approach inspired by stop-motion animation.
which allows our team to bring a distinct personality and tone into every prop and character. Because this folklore is open to visual interpretation, we embrace the freedom to reimagine these creatures and their stories to adapt how they look and to craft our own version of the fantastical Deep South. Που έχουν διάφορα τέτοια. At Compulsion Games, we love to craft around central themes. Jamaica, we're lucky to have talent across all our disciplines. Έχουν πολύ και Νέα Ορλεάνη, έχουν πάρα πολύ με τη μαύρη μαγεία και τα από εκεί κατάγονται όλοι, ρε, από Jamaica. This deep dive into South of Midnight. We're thrilled to Λοιπόν, λέω announce ότι that the game will launch on April 8th and pre-orders are now available on Xbox and Steam. 8 Απριλίου. 8 Απριλίου. Κοντά έπεσε. 5 μήνες μετά, μωρέ, εντάξει. Έλα, μωρέ. Δεν έχει exclusive, έτσι, προς το παρόν. Sandfall. Αυτό είναι το exclusive. Ναι, Τζο, δεν είδα και τίποτα περίεργο. Όχι, δεν είχε τίποτα. Μα δεν είναι η Ιορδάνη exclusive αφού θα βγει στο PC. Τα χέρια μου. We are Sandfall Interactive and welcome to our nano. We are a small studio based in Montpellier, France, working on our first game, Chiaroscuro Expedition 33. It's a turn-based RPG set in a fantasy version of late 19th century Belle Epoque France. Here we are. Our grand adventure in game development actually started as a solo passion project. I wanted to create something like the JRPGs with turn-based combat I grew up with and loved, but that fully leveraged the latest tech, refresh the genre with new features, and took place in a compelling world. I knew I needed help to realize my dream. First, I turned to a programmer I knew would get it. Guillaume and I started trading ideas right away, and that quickly turned into trading files back and forth. Soon, I was creating the first prototypes of the reactive turn-based system, combining real-time offense and defense elements and a cinematic battle camera system. Things really clicked when we tested the first version of those features. We felt we had something both challenging and fun. As Tom and I went back and forth and iterated on game elements, a vision started to come together, and I shared it with an old friend from university. Guillaume and I are both passionate gamers, and when he described the project, I quit my job the following week and joined the team without hesitation. Because I believe that in video games, success always starts with a strong creative vision. And we had that, defined by 3 core elements. A story with great emotional depth, gameplay that innovates on the classics we love, and a world that is completely original, beautiful, and immersive. We founded Sandfall Interactive on these tenets. A group of friends with a shared vision and the drive to make something great. This too is your legacy. Core to every great RPG is a compelling story. And Guillaume and I spent 4 years intensively developing and refining ours. And that started with the hook. 67 years ago, a massive slumbering paintress and a monolith appeared with no warning. Once a year, the paintress wakes and paints a number on her monolith, and everyone who has passed that age is erased. Every year that number ticks down, and everyone dies younger and younger. Expeditions depart to kill the paintress, determined to fight until their final breath, but none have ever returned. Our story follows Expedition 33. Τον βλέπω να αλλάζει καριέρα και να γίνεται κουπιέρι σε καζίνο αυτός. Expeditioners, we honor your dedication. Guillaume and I knew early on that we didn't want to focus on good versus evil. What's interesting to us are people who, yes, are flawed, but who care deeply about each other. And conflicts arise because they have different perspectives on what needs to be done. I'm sorry about Aria. We wanted our story to feel dark and mature, with adult characters who feel like real people with real experiences. I'm always missing something that everyone else just gets. The heart of the story is about overcoming an existential threat while struggling with loss and grief. And it's rooted in the characters' relationships, both to each other and to themselves. Μάρτιο είναι το... Tell me.
What are we gonna do? Έχουμε Μάρτιο, Φεβρουάριο έχουμε το About. How does one stay hopeful Φεβρουάριο έχουμε το or make About. peace with their fate? What duty do we owe to each other Μάρτιο δεν έχουν or πει to κάτι ourselves? για Μάρτιο νομίζω. These questions are Ακόμα deeply τουλάχιστον. personal to me, and they permeate the story behind the story. Έλα το τέτοιο, Know that το Lumia προβλέπω fights with Ιούλιο, you. παιδιά. Tomorrow comes Expedition 33. The characters all have their own motivations and perspectives. Gustav and Lune are deeply invested in the expedition, even if they fight all the time. To them, the mission is tied not only to their family, it's central to their identity and purpose. Protocol doesn't cover every contingency. You know that. Contrast that with Ciel, whose darkest days have already happened. What are the stars whispering to you? Actually, I'm the one whispering to them. It's something my dad and I used to Αυτό do. ήταν to be an... And Mael, who cares more about really Now, living her life, ημερομηνία, not δεν just είχαμε. living longer. Ημερομηνία γι' αυτό. Gustav, are you real? 8 Απριλίου, It's not all dark, though. Δέσποινα. Along the way, they meet various colorful NPCs and recruit Monoko, who is a friendly but kinda bloodthirsty philosopher and a fully playable character. He has a really cool battle mechanic where he can turn into the enemies he defeats. What are you doing? Just need the foot. Aha! όχι, για να το προβλέπω. Ετοιμαστείτε για τα Joker, παιδιά. Όπου αυτός μεταμορφώνεται σε ό,τι θέλει. Σε ό,τι σκοτώνει. Φίλε. Ωραίο, πολύ ωραίο. Θωμά, θα ξεκινήσουμε να γράφουμε εμείς αναρωτικές σαν XboxHellas. Who is one of the oldest and otherwise the most powerful creatures in the verse. Eske is that powerful? He will be your mount and help you travel to secret corners of the world. And if you bring him back his special stones, you can unlock abilities for him to access new areas of the world and find exciting secrets. I'm strong, but I'm not that strong. Everyone has their own reason for joining the expedition. Είναι Each of και them αυτό has το their own road story arc και and φάνη resolution χαρακτήρα that we το think παιχνίδι. players will really connect with. Και χιούμορ. Για να δούμε. In addition to a strong narrative, we had a clear vision for our own take on the genre's core gameplay. Our reactive turn-based system takes the traditional turn-based battle mechanic we love and adds real-time reaction, which gives combat greater intensity and dynamism. During enemy turns, you can negate all damage by dodging or parrying at the right time. But balancing turn-based with real-time mechanics took a long time to get right. During initial playtests, turn-based players often found the real-time elements too hard. Some of us are still traumatized by enemies from back then. We've done a lot of rebalancing since, and with a lot of iteration, we ultimately came up with a formula that we're proud of. Players who are good at real-time can take more risks, and others can counterbalance with items and strategies. A big part of that formula lies in the many ways you can customize your character. We spend a lot of time designing each character's unique mechanics and their custom skill trees. Our philosophy is making every type of playstyle viable so that everyone can have fun with how they play the game. Each character has a unique mechanic. Mel switches between stances which can ultimately boost defense or power. I personally like to make Mel the protector of the group, but I'm pretty much the only one at the studio who plays her that way. Most people play her as a glass cannon with Gustav's complementary skills. The characters can also equip hundreds of passive effects, which in our game are called Lumina. Every character has more than 20 unique skills in the skill tree and hundreds of passive effects they can gain through Lumina and weapons. So there are a ton of builds and playstyle to explore. Needless to say, we can't wait to see how you choose to play and what kinds of builds you design that we probably never even imagined. Βασικά δεν μπορείς να τα κάνεις όλα σε ένα playthrough. Ναι, δηλαδή... Our story is set in the French fantasy world, and I was really excited to design something unique. Every level has its own color and texture identity. For example, the Gestural Village is an early area in the game where players can enjoy a fun break. We wanted something that feels chaotic, grungy, and toy-like.
Κάτι επειδή έγραφα, έκανα και τα post στο community, είναι μπορεί να παίξει με παρέα αυτό. Νομίζω μέχρι στιγμής δεν έχουν πει κάτι για co-op. Δεν έχει πει κάτι για co-op, ναι. Όχι, Fable δεν είναι το Gestral Village is 33. hidden inside the ancient sanctuary. The ideas here were forest, labyrinth, and sentinels. I designed it as a vibrant place, like an old graveyard of Gestrals, or forgotten wooden toys in a box, with two main colors, red and white. I wanted to make it feel cozy, hidden from danger, with traps and labyrinths in case enemies get in. Same process with the characters. Minoko came in a single concept. I thought of a monkey-like body, white fur, with a black and red flat mask. Ladies, could I? Ow! Definitely a Gestral. For SK, we needed a cuddly companion to take us around the world. I thought instantly of a giant inflatable balloon and old Victorian pillows with many intricate motifs. We start with the core themes and ideas, and the visuals grow organically from there. From the very start of the project, there was one thing that we absolutely wanted to bring back from older JRPGs. A feature we really loved, but it's very rare these days. A completely 3D and navigable world map. Yes, we've got a world map. And it was a real challenge to create, both artistically and technically. And it ended up a lot bigger than we expected. You'll definitely need SK's help traveling around. Here we go! We're super happy with the result, though, as there's a lot of side paths and entire hidden levels. If you want to find the toughest bosses of the game, you will have to explore. Good luck. We've poured our hearts and souls into this game for the past 4 years. That's why we're delighted to announce that Expedition 33 launches on April 24th on Xbox Series X and S and is available day one with Xbox Game Pass. Μέσα στα γκότι το βλέπω αυτό πάντως, And follow us. We're super excited to invite you to the world of Expedition 33. We're a small, passionate team. It's our debut game, and we can't wait for you to discover our story, our world, and our take on the turn-based genre. Everyone at Sunfall, ότι αν το κρατάμε και κάτι άλλο για το March και έχεις τέτοια παιχνίδια τον Απρίλιο, δηλαδή από Σεπτέμβρη και Δεκέμβρη, τι γίνεται ρε παιδιά, τι θα γίνει το Δεκέμβρη. Demain viendra. Tomorrow comes. Ωραίος, ωραίος. Πάμε για τον Doom τώρα. Εντάξει, τώρα ξεκινάει η καφέλα. Μαλάκα, πρώτα απ' όλα μπαίνει metal. Ξεκινάει τώρα η καφούλα, παιδιά, τώρα αλλού. Αυτό είχε ημερομηνία το Doom. Όχι, πέρα από ένα 25 και θυμηθείτε το, αυτό θα το πετύχω, είναι Μάιο. Where more than 30 years ago, a small team of game developers helped define and set a course for first-person shooters. A lot has changed since then, but our team is as passionate as ever. And the most important values at the core of our games, innovation, craftsmanship, and performance, remain a priority for us to this day. And as you're about to see, those values are infused in every aspect of this latest installment in the legendary Doom franchise. Χρόνο και χώρο να έχουμε. Τώρα με κάτι πόσο είπαμε 16 τέρα σηκώνει. Για εξωτερικό δίσκο. Ναι. Όχι για να παίζεις. Ναι, ναι, εξωτερικό. That was so stupid I mouthed the words. Αυτό μάλλον. In Doom the Dark Ages, you will feel like the superweapon in the center of a medieval war against hell. Set in a cinematic sci-fi fantasy world full of locations to explore, powerful weapons to unlock, and enemies to conquer. This is a prequel to Doom 2016, and that's given us the opportunity to reimagine every aspect of this experience. So if you're new to the franchise, then Doom the Dark Ages will be the perfect entry point into the series. And if you're a longtime fan, then you'll be proud to see, in a lot of ways,
The feel of the game is really a return to form. So let's break it down, starting with the combat. In Doom Eternal, you felt like a fighter jet. In Θέλω να Doom the Dark ξεκινήσει με Ages, το you'll be an Doom 1 iron το tank. 64 σαν Strong, but still γραφικά fast. και να του A βάλουν grounded κακή combat system κριτική with an γιατί emphasis έχει on pixel. power over the acrobatics of Doom Eternal. And a balance between enemy projectiles and player movement speed that makes strafing to aim viable again, just like in the classic Doom games. But it's not all about nostalgia. Innovation is the goal, always. And so for Doom the Dark Ages, it's an all-new world with new tools and new mechanics to master. Let me introduce you to the Shield Saw. Block. Throw. Parry. Deflect. All from one input. It's contextual. Tons of depth. Μαλάκα βάλαν το Lancer σε ασπίδα, τι λες τώρα. You know, we want every Doom game to stand on its own as a unique experience. So in 2016, we asked you to run and gun. In Doom Eternal, it was jump and shoot. And in Doom the Dark μόνο να Ages, you're σκοτώνεις και να gonna ακούς αυτή stand τη and fight. μουσική. Ναι ρε, όλα τα λεφτά είναι. Κατάλαβες. Και μετά βγαίνουν δημοσιογράφοι και λένε «Να, έτσι γίνονται οι δολοφόνοι». And the Shield Saw will give you the strength to go head to head with some of the biggest, baddest demons we've ever created it in. But that's not all. Because if you're gonna stand and fight, then you gotta have something to follow up that opening parry with. How about an iron flail? Or maybe an electrified gauntlet. Or even a doom spiked mace. That's right, we have 3 melee options that are part of a melee system. All on one input, complete with combos and upgrades. And it's totally awesome. And you can finish off the demons now with an πολύ all-new, επαναλαμβανόμενο ότι completely σκοτώνει όλους με τον ίδιο τρόπο και δεν μπορώ. From any angle, in and out, as you see fit. And it feels amazing. You'll feel unstoppable, smashing your way through the horde with total freedom. And that seems like a ton, but that's just 2 inputs. We got one more really important button that we haven't talked about yet. The trigger. That's right, we've saved the best for last. Doom has and always will be all about the guns. And Dark Ages has some of the most ridiculously powerful weapons that we've ever created. Mean. Ancient. Brutal torture machines built to butcher, impale. Το είδες αυτό, παίρνει τις νεκροκεφαλές και τις κάνει projectiles. Only in Doom. That's the mission statement for the design of these never before seen, insanely fun to use tools of mayhem that only the Slayer has the power to wield. So let's take a look at some extended gameplay footage and see how these medieval mechanics synergize with the enemies and the environments to form the new combat loop for Doom the Dark Ages. Θα δούμε τώρα, θα πούνε. Πόπο multiplayer, Αντώνη, πόπο φίλε. Να έχει multiplayer αυτό. Φίλε, χρησιμοποιείς την ασπίδα και με hook, Το δες. Πάντως η ασπίδα από ό,τι βλέπω που είχαμε στανταράκι. Ναι, είναι βασικό. Δεν κάνει review πλέον. Κοίτα εδώ τι έκανε. Ναι ρε, αφού είπανε ότι το 2016 ήταν run and gun, το επόμενο ήταν jump and gun και αυτό είναι stand and fight. Combat more approachable and flexible than ever before, with a new difficulty system and sliders that will allow players to tune the speed and challenge of the game to whatever fits them best. You can slow things down or speed them up. It's a Doom for all Slayers. And the gameplay doesn't end with just the Slayer. We finally have for you, you've been waiting for 2 games now, to get in and pilot your very own 30-story Atlan, which is a mech. It's the size of a building, it's powerful, and you can beat giant Titan-sized demons to death with your gauntleted fists.
And if that wasn't enough, we also have for you your very own fire-breathing, Gatling gun-toting cybernetic dragon. Neither of these are really features either. They have a full suite of abilities and even mini-bosses. The spectacle is epic. The Power Fantasy is unlike anything we've made it in. And the combat systems behind these features are deep and tons of fun. And as cool as all that is, we know that fans of single-player action games expect more than just great combat to pull them through the experience. So we're excited to share with you not just the gunplay, but the world of Doom: The Dark Ages. Your hero's journey will take you to the far reaches of the Doom universe. Mysterious worlds from the Slayer's past, dark forests, dungeons, ancient hellscapes, battlefields, and worlds beyond. And through exploration, you'll be unlocking new abilities and godlike powers every step of the way. Now armed with your trusty shield saw, you're gonna cut, leap, and smash your way through environments full of secrets and treasures. There's always something new waiting to be discovered or destroyed. Now let's take a closer look at just one of the many missions you'll experience in Doom: The Dark Ages. In this level, you will meet the enemy at the gates and save the city from certain destruction. Explore the medieval battlefield outside the castle walls, seeking out targets and enemy formations along the way to engage with as you see fit, with any gun you choose. Explore what is the largest play space ever in a Doom game, discovering secret caves and dungeon-like mines in search of vital resources. You control the pace of the game, where you go, who you fight, and the objectives you pursue. It's a Doom sandbox full of war and riches. Once you've broken the enemy assault, head back to the main gates. Πόσοι θα είναι co-op και πόσο θα είναι multiplayer τώρα είναι το θέμα. Τι λέει. Όπα. Άλλος το να. Ο Μπερζελβούλης, ο ίδιος. And the soundtrack to your epic adventures will be composed by the award-winning team at Finishing Move, providing you with a metal soundscape that's loaded with guitars, medieval vibes, and pure adrenaline. You'll feel like you're expanding the legend of the Slayer with every mission you complete. Σαν τον αδερφό σου θέλω εδώ πέρα τώρα. Το βλέπω κοπανιέται. The story of Doom: The Dark Ages, like everything else in the game, is big. It's a summer blockbuster event with everything on the line, and you are the star of the show. Your power is coveted by your enemies and withheld from your allies. With the Slayer imprisoned at the start of our story, the balance of power between good and evil is shifting, and time is running out. It's a new story and the perfect entry point for new players. It's easier to access now as we've taken the narrative out of the codex and into the cutscenes, featuring new characters, old allies, and powerful new villains. And for returning players, it leads directly into the Doom 2016 Slayer's Testaments. It's an action story worthy of the Slayer's legend. We've got 10 years of making modern Doom games together, and we've done better with every game we've made. The hope with all this, the goal, is to give players an experience that's as fun to play as it was to make, and make something that's good enough to become the best game id has ever made. But that is for you to decide. When Doom: The Dark Ages releases... Μάιο. Εντάξει, όχι. Άντε γαμίσου. 15 Μαΐου. Ναι, εντάξει, πω. Can I move? This is so like Looper. You will feel like the superweapon in the center of a medieval war against hell.
Κάτι θα δώσει, κάτι θα δώσει. Θα ήταν ωραίο να δώσει έτσι λίγο έτσι να... The combat system is built around chaining attacks and unraveling enemies. Our reactive turn-based system has a real-time reaction, which gives combat greater intensity and dynamism. 忍具やシリーズおなじみの体術など忍者アクションを駆使して乗り越えていくことになります。皆様に進化した忍者ガイデンを触っていただける日を楽しみにしています。Όλο με την Gamepass. Μην αγοράζετε κονσόλες, δεν πουλάμε κονσόλες. Συν bonus Ninja Gaiden 2 Black Play Today. Εντάξει, δυνατό. Πολύ δυνατό. Πάρα πολύ. Το ήτανε. Δεν θα δώσει κάτι. Όχι, εντάξει. Ωραίο θα ήταν έτσι κάτι εξτρά, αλλά παιδιά μας έδειξε wow. Την Gamepass στήσαμε. Ναι, το είδα. Μπράβο τους. Δηλαδή, παιδιά, να κάνω μια ερώτηση. Αν ξεκινάμε έτσι, τον Ιούνιο τι θα δείξουνε? Δεν ξέρω, ρε μαλάκα. Αλήθεια δεν ξέρω. Εντάξει, θα δείξουν σίγουρα Gears. Αλήθεια δεν ξέρω. Αν πάμε για το 25 τέλη. Για δες για μήπως το βάλανε. Τσεκάρω συνέχεια, παιδιά, αλλά όχι. Παιδιά, εντάξει, συνήθως μετά το τέτοιο, μετά τα event, μετά από 5-10 λεπτά εμφανίζονται. Εντάξει, οκ. Αυτό ήταν ένα developer direct, έτσι, απλά. Δεν ξέρω, τα μορμάντιλα μου τελείωσαν. Το Xbox είναι κλείνει τώρα, άμεσα. Το Xbox κλείνει εδώ και 21 χρόνια, ρε παιδιά. Πόσες φορές θα το πούμε? Γεια σου, Φώτη. Γεια σου, Φώτη. Και ο Πέτρος σε χαιρετάει, άσχετα δεν το βλέπεις. Ναι, είμαι άνθρωπος και εγώ κουνιέμαι. Ναι, παιδιά, προλαβαίνετε να παίξετε πριν κλείσει το Xbox, γιατί δεν πουλάει κονσόλες, καταλάβατε. Τέτοιο, εντάξει. Τι να πεις τώρα, μπορείς να πεις κάτι? Ξέρεις τι θα ήταν ένα ωραίο να κάνουμε? Το πρώτο developer direct που έγινε, πώς έγινε και που έχουμε καταλήξει πλέον. Ναι. Ισχύει. Ναι, και που έχουμε καταλήξει. Εντάξει, έχουν βελτιωθεί πολύ. Φαίνονται τα στούντιο ότι δεν αγοράστηκαν για πλάκα. Φαίνεται ότι τα στούντιο πλέον έχουν λεφτά για να δουλέψουν και να κάνουν παπάδες. Έτσι. Και day one στο Gamepass. Απλά. Ναι, αλλά θα βγουνε και στο PlayStation. Το South of Midnight δεν θα βγει. Δεν το είχε. Χθες στο Forza Horizon 5 είδατε τι αυτοκίνητο έβαλε χθες, έτσι? Την Eleanor. Τι έβαλε? Ναι. Το Ninja Gaiden, το Black τώρα το 2 που θα το παίξουμε στο Game Pass σήμερα. Όχι, ούτε αυτό έχει αξία. Κάτσε να εμφανιστεί. Εντάξει, μπορεί να πέσουν και σερβερ τώρα, ξέρω εγώ. Λοιπόν, δεν έχει κάτι άλλο, το κλείσανε. Αφού δεν έχει παιχνίδια το Xbox. Ναι. Απλά. Λοιπόν, η πλάκα ξέρεις ποια είναι? Ότι τώρα παιχνίδια έχει μόνο το Xbox για όλους. Ισχύει, ρε φίλε, ισχύει. Να σου πω την αλήθεια, περίμενα να δω σε κανένα game να λέει τίποτα Nintendo Switch 2 και τέτοια, αλλά... Ίσως περιμένουν αυτό που σου έλεγα για τις προάλλες, να κάνει το δικό της event και την παρουσίαση Nintendo πρώτα, ρε φίλε, και μετά να πούν ό,τι να πούνε. Ναι. Ναι, Λευτέρη, και αυτό λέει. Όλη καβάλα θα πάμε για να έχουμε περισσότερες ώρες. Εδώ δεν βγαίνει. Τσεκάρω για να ακόμα δεν έχει τίποτα αγορινά. Τίποτα ακόμα, παιδιά. Ναι, και εγώ συνεχώς το κάνω ανανέωση. Δεν έχει εμφανιστεί ακόμα. Λογικά, παιδιά, με το που σκάσει θα το σκάσουμε και μήνυμα και στο community επιτόπου να ενεργοποιηθούμε όλοι. Big Shot θα κυριαρχούσε ή θα είχε την κατάληξη της Sony, όπως είναι αυτή τη στιγμή?
Αυτό δεν ξέρουμε. Γιατί είναι ωραίο το exclusive, αλλά λεφτά πρέπει να το πουλήσει παντού. Σε 7 λεπτά θα βγει, παίζει 9 η ώρα, όλη καβάλα. Έτσι, Λοιπόν, ελάτε όλοι οι να κάνω μια libertarians. ερώτηση. Ρέτζο, ξέρεις τι δεν μπορώ να καταλάβω, δεν μπορώ να καταλάβω. Οκ, εγώ μαζί σου, εντάξει. Κομπλέ, βγάλ' τα παντού ρε φίλε, βγάλ' τα και σε το στιέρες, βγάλ' τα και οτιδήποτε. Ποιο είναι το πρόβλημα αν εμείς το παίζουμε στο Game Pass και οι άλλοι θα πάνε να σκάσουν 70? Δεν είναι επιλογή του καταναλωτή αυτό το πράγμα, ρε εσύ. Προσπαθώ λίγο, γιατί τρελαίνομαι με αυτό το πράγμα. Κοίτα, κάποιοι έχουν μείνει στο 1995, 2000, 2005 και τα console wars. Ωραία. Και κατά στιγμές και εγώ για τον εαυτό μου, ας πούμε, κάποια πράγματα που διαβάζω, που ακούω, στην αρχή με πειράζουν και μετά λέω, γιατί σε πειράζουν? Όταν το κάτσεις και το σκέφτεσαι λίγο πιο σωστά. Εγώ θα το παίξω στο Game Pass. Το οικονομικό θα μου βγει οπότε. Κλείσε τα αυτιά. Λευτέρη, κλείσε τα αυτιά λίγο στο Φώτη. Στα παπάρια μου. Ωραία. Εντάξει, εγώ το παίζω Day One στο Game Pass με τη συνδρομή από Ινδία, Κολομβία και δεν συμμαζεύεται. Γιατί με πλέμπα αυτό χάτζα και δεν έχω φράγκο. Έτσι. Και δεν με νοιάζει. Και συνεχίζω και παίζω παιχνίδια από το Game Pass. Κάθε μέρα παίζω κάτι άλλο γιατί είναι στο Game Pass. Γιάννα ρε, μαζί σου και εγώ μπρο, πραγματικά ούτε και εγώ θέλω να σταματήσει τις κονσόλες. Δεν θα τις παρατήσει, παιδιά. Δεν θα τις σταματήσει, παιδιά. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Πες ότι κάποια στιγμή λέει ρε παιδιά, γιόλο θα το πάω τέτοιο. Τουλάχιστον την λύση, αν φτάσουμε σε αυτό το σημείο, τη λύση που θα σου έχει, μη μας αφήσει ρε παιδιά εκτός, αμαρτία είναι. Πέτρο, άκουσέ με. Για να πει μια εταιρεία σαν τη Microsoft, σταματάω το hardware και πάω παντού στο cloud, θα πρέπει ήδη να έχει εξασφαλίσει ότι το cloud είναι διαθέσιμο σε πάνω από το 80% του πλανήτη Γη. Μακάρι Τζο μου. Μαλάκα, σκέψου δηλαδή πώς θα πάει στο cloud με 24 χώρες. Δεν γίνεται. Ρε εσύ, δεν θα διαφωνήσω. Δεν θα διαφωνήσω. Αλλά επειδή το βλέπεις, το είπες και πριν, το Netflix πήγε τώρα, έκανε νέα αύξηση και παιδιά ανακοίνωσε 300 εκατομμύρια συνδρομητές. Και είχε δίκιο ο Γιώκη σε ένα σημείο το οποίο είπε ότι παιδιά, εντάξει, πολλοί μπορεί να βάλανε και για να δουν και εκείνο τον αγώνα με τον Dyson και το Dyson ήταν. Ήταν στο τέτοιο. Αλλά παιδιά, εφόσον πραγματικά λέει προσβασιμότητα παντού, ας είναι προσβασιμότητα παντού, αλλά ρε παιδιά και σε όλες τις χώρες. Αυτό μόνο. Όταν λένε παντού, παντού. Αν σου έλεγε ένα Πέτρο τώρα ότι δεν χρειάζεται να πάρεις κονσόλα, σύνδεσαι στην τηλεόραση στο ίντερνετ και παίζεις τα πάντα. Θα αγόραζες κονσόλα? Όχι. Ακριβώς. Δεν θα αγόραζες. Αλλά αυτό θα πρέπει να εξασφαλίσει. Όχι, Τζο, μισό. Εμένα με ενδιαφέρει ο λογαριασμός μου που έχω αυτή τη στιγμή να μπορώ να έχω access και να παίζω τα παιχνίδια μου. Θα το παίζω τώρα από τον θερμοσύφωνα? Δεν με ενδιαφέρει. Θα το παίζω, παιδιά, από τα αυτό που λέει ο Λευτέρης. Δεν με ενδιαφέρει. Θα πάει full cloud όταν δει ότι το 90%, εγώ θα σου πω το 80% της αγοράς μπορεί να υποστηρίξει το cloud. Μέχρι τότε δεν πρόκειται. Το hardware και για τη Sony και για την Microsoft χοντρικά είναι άλλη μια δεκαετία. Χοντρικά. Δεν έχει άλλο. Πάπαλα. Εκτός αν ξαναγυρίσουμε με ένα μπαμ, ξαναγυρίσουμε στην εποχή του χαλκού. Δεν υπάρχει περίπτωση. Όχι ρε. Μην βλέπετε τώρα και μην βλέπετε την Ελλάδα. Μην βάζετε την Ελλάδα σαν μέτρο σύγκρισης. Αλλά καμία Microsoft δεν θα πει ας σταματάω τις κονσόλες και θα βγω cloud με 24 χώρες διαθέσιμες. Δεν υπάρχει περίπτωση ποτέ. Άρα, επόμενη γενιά σίγουρα θα υπάρχει. Εδώ σου λέει βγάζω handheld σε μια διετία. Δεν υπάρχει περίπτωση. Μην λέμε ότι είναι. Όχι, τι κατάλαβες. Σε 10 χρόνια τώρα, στα 55 μας, αν θα σταματήσει η κονσόλα και δεν θα μπορούμε να παίξουμε να είμαστε καλά μέχρι τότε, το ξανασυζητάμε. Καλά, ναι, δεν το συζητώ. Πάω απ' όλα υγεία, δεν το συζητώ. Εντάξει, να είμαστε καλά και να έχουμε και την παρέα μας αυτά. Ωραία, τέλεια, παιδιά. Παιδάκια, ευχαριστούμε για την παρέα. Ρε, καλά θα είμαστε, μη μας άτερε. Να είστε καλά, παιδάκια. Ήταν από τις καλύτερες παρτούζες που έχω κάνει. Ντροπή σου. Γιατί με τόσα άτομα τι λέγεται, όργιο, αν δεν λέγεται παρτούζα. Έτσι, όργιο. Όργιο. Ναι, ρε φίλε, τώρα ήταν μαζικός οργασμός αυτό που είδαμε. Ήταν human centipede φάση.
Το κάμισες ρε μαλάκα, τώρα μου ήρθε εικόνα της ταινίας ρε μαλάκα, στο μυαλό. Έλα σου πω, άκου, επειδή στην ηλικία μου πάσχουμε και από πρόωρη εξμεμάρτωση, θα σε παίρνω τηλέφωνο να μου λες τίποτα τέτοιο να μου πέφτει ξανά ρε. Εντάξει, οκ, Τζο. Θα σας μιλήσω εδώ πέρα κατευθείαν τηλεφωνικά. Πέτρο, βρήκα κι άλλο πιο ρεαλιστική ταινία. Οχ. Martyrs. Δεν το έχω δει. Ψάξ' το στο IMDb να δεις. The Platform, αυτό είναι κουλήφι. Θα το ψάξω. Είναι καταπληκτικό, το είδα χθες. Έλα, φιλάκια. Καλό βράδυ, παιδάκια. Καλό βράδυ σε όλους. Θα κάνεις raid, Δημήτρη? Ναι, άστο σε μένα. Λοιπόν, φιλιά στα μούτρα, παιδιά. Ευχαριστούμε για την παρέα. Να είστε καλά. Τα λέμε αύριο. Μετά από εδώ, GGPT, παιδιά. Το βράδυ, 10 η ώρα τα παιδιά έχουν stream. XboxHellas. Keep Xboxing. Μέχρι και τον Εύρο, στα games όλοι πρώτοι από την αρχή. Όπου κι αν πάμε, όλοι μας ξέρουν. XboxHellas, όλη η γη το μαθαίνει. Γεια σου, XboxHellas, φωνάζω δυνατά. Είσαι ο δικός μας κόσμος, να το ξέρεις καλά. Καλά, μέσα στο παιχνίδι είμαστε μια καρδιά. XboxHellas, είσαι η δικιά μας χαρά. Το controller φωτίζει σαν αρχαίο μυστικό. Οι μικροί και οι μεγάλοι παίζουν εδώ. Ελληνικό πνεύμα ζωντανεύει ξανά στην οθόνη τους. Αντιπάλους τους νικά. Λάτες Spartans, παρέα όλοι μαζί. Οι gamers μας δυνατοί για τη θάση. Με πάθος και ψυχή παίζουμε παντού. XboxHellas, στον κόσμο δεν έχει αλλού. Γεια σου, XboxHellas, φωνάζω δυνατά. Είσαι ο δικός μας κόσμος, να το ξέρεις καλά. Καλά, μέσα στο παιχνίδι είμαστε μια καρδιά. XboxHellas, είσαι η δικιά μας χαρά. Φωνάζω δυνατά, είσαι ο δικός μας κόσμος, να το ξέρεις καλά. Μέσα στο παιχνίδι είμαστε μια καρδιά. XboxHellas, είσαι η δική του